niriba ŋɔ o bɔri yɛltɔɣa. Hello. Hello. N bɔrila foon maa lana. Din suhiri o surila kom. N suri kom. Hello. Eh, ka wula ka a ka ti ma shɛm maa? Yaa zaŋ ti foon maa la, foon maa la n ka n bɔra. Ai, yo surila kom. Eh? N suri kom ŋɔ ta saha. Maa ka soya ni a bɔhi ma la. Eh? Eh, ma shiri tali ka a gba niŋ maa. Ka a daŋ yaa mi su foon ka ka pikiri di call. Man bi bɔri yɛltɔɣa. Hello, o shije tali ka a niŋdi shɛm maa? Kamani wula shije tali? Bo ka a tibi m-bala ka a ka a tiri ma? A foon n-nyɛ li. Wula zuɣu ka saha ŋɔ zaaha ka o daŋ na be a sani saha nti suhi kom? Wula zuɣu ka n ku yɛn mi sheegi tali? A bi mi ni nyɛ ninvuɣ so. N gba mi bi mi a ni nyɛ ninvuɣ so. So a ka right ni a yɛn call ka so pick li ka a yɛn ni sheegi tali. Nyɛ o ni chɛ ka n lari kuma zaŋ ti o, o maŋmaŋ ka m bɔra ka nyini ka m bɔra. Dama ka a niŋdi ma maa. A mi ninvuɣ so ŋun nyɛ ma, o paɣa n-nyɛ ma. Wula? Di zuɣu ninsal ni nyɛ doo ka a call o, di tu ni a bɔhi pɔi ka naan tu. Di zuɣu a ka yɛlimaŋli. Di zuɣu chɛ ka di niŋ a laasi ka a lan call line maa. O miri a. Kabila ka o ti la bee ka ti? Ai kpɛŋɔ, amaa duu maa ni galisi maa, o yɛla ni ka o shee, o yina, o yi bi ti yɛla, o yina. Shamsiya! Shamsiya! Nuna! Asai! Ai! Uma! Aba! Kai! Na na fine za. O daa nisa o. Ka ku kuna ku to kana street. Kana na. Duk ta ban la samba. Asai. I'm fine. Thank you. Aba. Paana a ku ka yiŋsi kana kana ti kpɛri din ŋmanila ti nyɛla saamba. Dala ti zani maa n na na ku bi yɛn yɛli shɛli n malila surprise shɛli n ti a. Lahabali nyaɣisili. Dada haya mi o mi gba. Oh, fine, fine. Daddy m bala ni ku yɛra so mi sweet mo. Dada. Shamsiya, Mubarak na ku milo gbunni ha zuɣusaa. Zuɣu ku nyɛri bia shɛm na ku nyɛri bia. Bin bari ŋa yɛri. To yɛn jin. Fine. Shamsiya, an yi ku yɛrimi ni a ba ba maa, Naawuni zuɣu n yi bi mi ni a lahi ʒi ka a yɛri ma. N yi bi mi, Shamsiya. Naawuni zuɣu. Di niŋ ma lahi ʒi. Shamsiya. Da. Gasa. Mom, n bin bari n bɔŋɔ. Gasa. Ma na bɛn yɛli shɛli din nyɛla ti kuli la yɛm. La. Fiila kam din beni. An zaŋ sɔɣi. Ee, bin bari. So wula ka ti yɛn niŋ? An ku yɛli shɛli, dini n-nyɛli. Tin kuli. Shamsiya. Mom, bɛn dani maa bi lu tana. Awa, awa. Awa, o luya bee. Ayo. So pumpɔŋɔ tɛn kpam baagi maa ka ti be wula. Eh, chaŋ kpaŋ na. Dad mi sawo da mi sawo. Dad na zina no ku be all the time. And aku balance. Yo surila kom. A mi ninvuɣ so ŋun nyɛ ma, o paɣa n-nyɛ ma. O paɣa n-nyɛ ma. O paɣa n-nyɛ ma. A ni daa ka yiŋ ŋɔ, a yurilim daa leela goo m-be n suhu ni. Ka n Duuma Naawuni ti chɛ ka n yɛn nya a. N nya a ka di ŋmanila saa m-mi a bahina. Dama ka n yurilim ni ku be shɛm maa, di ŋmanila pɔhim ku ʒiɛri ma ku chani luɣili kam. Ka binshɛɣu Naawuni yi ku zaya ni di niŋ ma, di yi niŋ ma. Ka chɛ n daa bi lan tɛhiri ni m biɛhigu ka n ti kul nya o ni nyɛ alaha. Kaman bɛ ni kul niŋ nam saɣilu ŋɔ yɛlimaŋ shɛm n-nyɛ li. O nam saɣilu. So man ti ku leei a wife ka mi na ku tooi. Shamsiya, Ehm, mami, n Duuma Naawuni ni bi ʒiɛm maa, o yɛla bi baŋda. Hal man gba daa bi tɛhira ni m mini a nimbili ti ni tooi lahi pali taba. Amaa zuŋɔ m mini a n-doya maa, n wuhiri yurilim. Ka yurilim kpaŋsi, ka pɔhim ti ku tooi lahi kpe m mini a sunsuuni. Nyini ma naa, bɔ lihibu ka a lihi ma shɛm maa? A ku pomi ni a ku ti ma jilima bee o? Ɛɛn, ti ma jilima, amaa nyama, chɛ ka n na dabi ka di be m mini a sunsuuni. M ma nya. A ma nyama. Nyini o ka a ku nyaŋ ma. Aman, ma nyama. Ka nyini o ka a nyaŋ ma. Ka a nyaŋ ma. Lihi ma viɛl, ku kpuɣi n naba n-neeni hal n zuɣu ni, a ni tooi dɔɣi ma. Yaa n tooi dɔɣi ma. Ka a nyaŋ ma. Ka m paai maagi li nyɛla. Labi lihi ma viɛnyɛla, a ku tooi dɔɣi ma n dahin shɛli kam. Lihi ma ni ya polo siya yɛtɔɣa n-ti ba, ka m ma shiri kul nyɛ n-nyɛ ŋun ʒiya. Di pali m ba gba ni kul mil o zuɣu ni o naba ooi ka ku chaŋ ti ʒi a na la, nyin jaɣimilo ŋɔ maa. Mana, mani n-nyɛ jaɣimilo. Ka ŋuni? Ya ka ŋuni ka jaɣimilo nya? Mana, ka a ku nya noli m-boli ma jaɣimilo. Hii? Di zuɣu m-bɔri ni m baŋsi a yaa, man zuɣu piiya yu pam. A ku tooi lɛbi m ma dahin shɛli kam ku mali wɔrim. Mana! Mana! N na bi baŋdi saani, a mali hankali. M bi tɛhi ni a mali alaafee. A yi di mali alaafee, maa m bihi yino ŋɔ n niŋdi binyɛr shɛŋa maa, m bi tɛhiri ni a mali alaafee. O yi lan paai ma ka ŋun nyɛ a mayili ŋɔ. M bɔrimi ni n chɛ ka a baŋ ni sala di ni leeri tampilim. Lihi maa zuɣu ni viɛnyɛliŋga ni a niŋdi binyɛr shɛŋa maa. Ŋun ka a sabisira? Ŋun ka a sabisira? suɣu ni viɛnyɛliŋga. Mana! N nya ma tapaɣa ka chaŋ ti di saɣim. A vari shɛŋa a ni chani nyuri maa bee a bindiri shɛŋa a ni chani dira ka di bi wuhiri a hankali maa, ka nyini mi nya a yɛn zaŋ chaŋ ti be luɣ shɛli polo, a yim duntɔŋ ni ka a zaŋ li dɔla ni a ti beni. Ka a shii jintaka mini a binyɛr shɛŋa zaa ha ni a laara ka di bi kun so sani, nyini ma zuɣu ka di ti kuna. To leemi a zuɣu ni viɛnyɛliŋga ni binyɛr shɛŋa a ni chani niŋdi maa. N kul lihiri ma shɛm. Kɔi. Zaŋ suɣilo pahi n suɣilo chɛli kumsi. Zaŋ suɣilo amaŋmaŋ mi ni bidibigu ŋɔ maa o ni be biɛhi shɛli ni. Bɔ n-niŋ ka a furi ʒiya? Limsiya. Mana ni yɛtɔɣa zuɣu ka n yina ti bahi kpe ŋɔ. O yɛtɔɣa chɛmi ka n tarigi duu ʒiya ka yina ti bahi kpe ŋɔ maa. Chimsiya ma naan ku bi tarigi vaɣu n-zaŋ pa n zuɣu. O ka o nini ni yɛn kpe so m-pahila mani. Ma naani bɔrimi ni o yɛli ni o zanila yi ma zaani ni o zabiri ma nyuli. Eeh mani o yɛtɔɣa o biɛhigu ni mani din chɛ ka n yɛli lala maa. Chimsiya. Bɛ mi ku muɣisi ma zaa nyɛ ma tɛha, nyɛ ma muɣisigu ni goŋkaliga. A ba, n yɛl a ba ma ni a ni be ma shɛm dundɔŋ ŋɔ ni, o di yɛn taami, ka di ŋmanila kaman man ku jɛla ma naani. Musa, biɛrim mali dibaa ni zooi dibaata, ma naan ni yɛri ma yɛtɔɣ shɛŋa, ka di zuɣu tiri ma kaman di ŋmanila kaman n yi yi yili ŋɔ, di naan mali ma suhudoo gari ni m be yili ŋɔ. M ma di ti lan yɛli ma, A yi yi yili ŋɔ ka ŋun gbubi ti? Ma naan yi bi zaŋ a boli o ma, amaa man zaŋ a boli m ma. A yi yi yili ŋɔ ka kpe ŋɔ, ŋun ka a yɛn zaŋ ma ti? M ma nyama a ni bɔri ma shɛm. M ma ni kani hal ni zuŋɔ di bi ŋmani m ma kani. A ni ku kpe na yili ŋɔ, m bi nya m bi yuma yuri shɛli. Ma, bɛ yɛliya ni tiligi ŋɔ mali yɛtɔɣa saha, ŋuni n-yɛn kum ni ka so di ni. N zuɣu di piri ma ni a ni ŋun yɛtɔɣa zuɣu n-yɛli ni a yɛn yila yili ŋɔ. N zuɣu m ma ni a ni ŋuna di garigi o yɛtɔɣa. M ma kul lihirila mani ka be. Man maŋmaŋ bi mi ni yi zaŋ ma nam yɛtɔɣa n-chaŋ ti kpalim luɣ shɛli. Bɔɣa ma Naawuni. Bɔɣa ma Naawuni. Bɔɣa ba ni. Bɔ ka a bi niŋ? Bɔ ba niŋ? Ni m maya n kali lee ŋɔ maa, nyin gba mi m-bɔbi niriba tuuli, ka yɛn ni so di nya nyɛ vuhim, ka a mi ni ti m ma m-bala, ka a ku bɔb o hali ka o ti kpala ʒiya ka a yɛtɔɣa m-bɔb o. Nyin bibilifu ŋɔ maa. Ka ti zaɣ kura ŋɔ ku be yili ŋɔ, ka a ku bi a ku lihi yɛli sokam, a mi ku bi tiɣila mahim n-chɛ ka m bɔŋɔ bee ka lala? Ka daa bɔri ni a yɛn niŋ ma n-nyɛ paɣa. Yɛlimaŋli a nini chini maa daa. Ka paɣa m-bala bee doo m-bala? Aai ninkurugu m-bala. A nini chini naa yɛtɔɣa yoli maa, ma naan tim kɔb piɛlli jilima o, tinza piɛlli jilima o, ka gba ti nya a dini dahin shɛli. Dagbaŋ bi pun yɛli, Naan bɔri zab shɛli ni ka di niŋ daa zuɣu, ka chɛ a ni zaŋ biɛhi shɛli deei yili ŋɔ maa, ka ti yili ŋɔ dii. Man pun yɛli naa. Naawuni zuɣu. A so maa noli. Chɛ ka o yɛli. Dagbaŋ mi ya ni baalim zuɣu ka bɛ shini baɣa. Din nyɛ sambani a kpee ku tooi yɛli ma ni a yɛli o yɛltɔɣa shɛli. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mana, di di nyɛ sambani ni, n naan chɛ ka a baŋ ni nyɛ ninvuɣ so. Bɔɣa yɛn niŋ. Bɔɣa yɛn niŋ. Mana! Bɔɣa yɛn niŋ maa yɛn niŋ shɛli. Mana mali zani. Mali zani. Dagbamba yɛli ni a bɔri kɔb shɛli ka bini dim ka dini n-ku bindi a zuɣu ni ka chɛ kɔb shɛli a yi ka a yi ninvuɣ so ŋun be ti ni ŋɔ maa kɔb galiŋ n-nyɛ a. Shamsia yim o yɛla ni. Ni ninvuɣ so ŋun be ti daŋ ŋɔ ni maa zaɣ galiŋ n-nyɛ a. Amaa. Ti ni bi bɔri a ni be yili ŋɔ maa ka a be yili ŋɔ maa. Cha. A zaŋ shɛli la nima ni mi a ni piili luɣ shɛli. Mana nyin bi mi ni baa lan zuɣu ka bɛ shini baa. M ma zaŋ suhu lu. M ma yi di beni, o naan ku tooi niŋ binshɛɣu o ni niŋ li. Ka chɛ m ma bi zaŋ lala jɛrili ŋɔ maa n-wumsi ti yili ŋɔ m-baai tahi tahi. Di zuɣu ŋuni m-mi o ni chaŋ ti pii li luɣ shɛli. Di zuɣu m ma din suɣiri o. Chimsi a zuɣu di saɣi. Lihim ma ka baŋ. Laa ka m bɔri.